Sana tak? Halo. Okay. Maksimum mana maksimum? Ini minimum, ini maksimum. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Thumma amma ba'du. Pagi hari ini kita akan baca ayat nombor 243 ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Silakan. Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum uluf. وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Baik. Terjemahan makna ayat, alam tara, apakah kamu tidak memperhatikan. Ini ada istifham ya, atau pertanyaan. Hamzah berbaris di atas itu disebut istifham, pertanyaan. Tapi di sini maksudnya istifham ta'jib, pertanyaan yang mengandungi keheranan dan i'tibar, agar orang yang menjadi sasaran ayat ini mengambil i'tibar ataupun pengajaran. Ketiganya juga ada disebut tashwiq, ta shin waw ya qaf. Tashwiq maknanya dengan pertanyaan ini tujuannya untuk mengambil perhatian orang agar mendengar, memperhatikan, memikirkan apa
yang akan disebut setelah kalimah ini. Itu hamzah ta'jib di sini, istifham li ta'jib. Okey. Jadi sekali lagi, dia hamzah di sini pertanyaan yang tidak memerlukan jawaban, tapi tujuannya untuk menunjukkan keheranan, rasa heran, ta'jub. Keduanya untuk orang yang menjadi sasaran ayat ini, alam tara, orang kedua yaitu kamu. Di sini tujuannya supaya orang ini dapat mengambil pengajaran dan pelajaran dari apa yang hendak disebutkan berikutnya. Ketiganya bermaksud untuk meminta perhatian kepada orang itu agar ia memberi perhatian yang serius atas perkara yang hendak disebut setelah kalimah itu. Itu hamzah istifham ta'jib. Makna alam tara ay ar-ru'yah di sini, tara kamu, kamu memperhatikan. Tara itu kamu memperhatikan. Maknanya di sini ialah ta'lamu, mengetahui. Alam tara maknanya alam ta'lam. Okey, kena ar-ru'yah, memperhatikan di sini bermakna ilmu. Bukan bermakna melihat dengan mata kasar. Tapi maksudnya alam tara ay alam ta'lam. Okey. Tidak tahukah kamu, belum sampai ke pengetahuan kepada kamu. Ilal ladzina kharaju min diyarihim, orang-orang, memperhatikan pada orang-orang yang keluar dari kampung halaman mereka. Diyarun, ada kalimat diyarihim. Diyarun bentuk plural dari darun. Darun, dal alif ra. Kita ada darul ihsan, darul ma'mur, darul khusus, darul ta'zim, negeri-negeri itu kan. Plural daripada darun disebut diyarun. Okey, diyarun maksudnya juga rumah, tempat tinggal, kampung halaman. Daro dasarnya dari daro yaduru, daurun, dur. Maknanya apa? Yang kita selalu berpusing di situ. Di rumah kita lah. Okey, bukan disebut dar itu rumah, kampung halaman. Kita selalu berada di situ. Diyarun di sini bermakna kampung halaman mereka. Okey, kalimah diyarun is plural daripada darun. Wahum ulufun, sedang mereka itu beribu-ribu jumlahnya. Kalimah uluf jamak dari alfun. Ulufun ataupun alafun. Okey, bermakna di sini sama ada uluf itu 4,000 atau 8,000 atau 10,000 ataupun 30 atau 40,000 sehingga 70,000. Itu disebut uluf. Yang ini maksudnya ialah ramai jumlahnya. Okey. Wahum ulufun. Hadaral maut, kerana takut mati. Okay. Al-hadr, hadrun bermakna khaufun, al-khauf, al-khasyah, takut mati. Maknanya orang yang bacul, orang yang jubnun. Okay. Jim ba nun, bacul, pengecut. Nabi SAW berdoa, memohon perlindungan kepada Allah, antara lain minal jubni wal bukhli, wa a'udzubika minal jubni wal bukhli, dan aku berlindung kepadamu ya Allah daripada sifat pengecut dan kedekut. Itu jubnun. Di sini hadaral maut, okey, kerana sifat jubnun. Faqala lahumullah,
Maka Allah berfirman kepada mereka, mutu, matilah kamu. Thumma ahyahum, kemudian Allah menghidupkan mereka. Ada footnote di bawah kalimah mutu itu. Sebagian ahli tafsir seperti At-Tabari, Ibnu Jarir At-Tabari rahimahullah, dan Ibnu Katsir rahimahullah memberi ta'wil, mengartikan al-maut pada ayat ini dengan mati yang sebenarnya, mati hakiki. Sedangkan sebagian ahli tafsir yang lain mengartikannya dengan mati semangat. Semangatnya tak ada, maknanya orangnya tidak mati. Yang kedua itu cuman semangatnya tak ada. Bahasa kita apa sebutnya? Hidup segan, mati tak mau. Jadi apa? Hidup segan, mati tak mau. Baik. Kemudian innallaha, sesungguhnya Allah, ladzu fadlin 'alan nas, mempunyai karunia terhadap manusia. Walakinna, akan tetapi, aktsaran nasi, kebanyakan manusia, la yashkurun, tidak bersyukur. Ayat berikutnya terjemahan makna ayat. Wa qatilu fi sabilillah, dan berperanglah kamu sekalian di jalan Allah. Wa'lamu, dan ketahuilah oleh kamu sekalian, annallaha, sesungguhnya Allah, sami'un, maha mendengar, alimun, lagi maha mengetahui. Ayat 245. Madzal ladzi yuqridullaha qardan hasana, siapakah yang mau memberi pinjaman kepada Allah? Okay. Qardan hasanan, pinjaman yang baik. Okay. So di sini kalimah yuqridu tadi ya, kalimah yuqridu, kemudian rutubnya qardan hasana bermakna infak. Di sini bermakna infak, ya, menginfakkan harta pada jalan Allah Subhanahu wa taala, seolah-olah ia meminjamkan kepada Allah, menafkahkan hartanya di jalan Allah. Fayudha'ifahu, maka Allah akan melipat gandakan, lahu ad'afan katsirah, pembayaran kepadanya dengan berlipat kali ganda yang begitu banyak sekali. Ad'afan katsirah, so ad'af jama' daripada apa? Dha'fun, maknanya berlipat kali ganda. Ad'afan katsirah, dia banyak sekali, dari 10 sehinggalah 700 ya, seperti yang disebut dalam Al-Baqarah 261 itu. Wallahu yaqbidu, dan Allah menyempitkan, wa yabsutu, dan melapangkan rezeki. Kalimah yabsutu, okay, asalnya huruf sin, basata, huruf sin ba, sin ta. Maka dalam tulisan tu ada huruf sin kecil itu menunjukkan asal kalimah, asal huruf sad itu sin. Nah, kenapa ditukar kepada sad? Kerana huruf sad dari sudut letak kedudukan pada abjad bahasa Arab, abjad Arabik, atau dalam pronunciation-nya dia lebih dekat pada ta, wa yabsutu daripada wayabsutu, agak berat sedikit. Kalau wayabsutu okey agak berat ya, tapi wayabsutu okey, sad dad ta kan dekat kan. Wayabsutu itu bacaannya, pada asalnya huruf sin. Okey, asalnya huruf sin. Wayabsutu sebenarnya asalnya basata. Maknanya di sini melapangkan rezeki. Wa ilaihi turja'un, dan kepadanya lah kamu dikembalikan. Baik.
pada ayat sebelum ini, ya, Allah Subhanahu wa taala telah menyebut dan menjelaskan ayat-ayat yang ada hubung kait dengan tanzimul usrah, tentang kekeluargaan, ya, macam mana nak mentanzim, mengatur, mengorganize sebuah keluarga Islamiah, pembinaan individu pada keluarga dan kemudian pada masyarakat. Okay. Jadi yang pertama ialah mentarbiyah syakhsiyah, bina al-fardul islami, membina, mendidik, mentarbiyah seorang muslim, setiap individu, agar setiap muslim itu mempunyai syakhsiyah ataupun personality, okay, Islamic personality yang ia dicelup atau ditarbiyah dengan sibghatullah, okay, dengan celupan atau sistem Allah setiap individu. Dan Nabi SAW sepanjang di Makkah itu, baginda SAW mentarbiyah para sahabat secara fardiyah, individually, dibina setiap individunya. Nah, kedua, daripada fardun, faradal, bukan dhad, ya, farad dan dal, fardun maknanya individu, akan berikutnya timbul ataupun lahir iaitu usrah, keluarga. Dari satu individu dengan individu yang lain, bila dia nikah berkeluarga, disebutlah usrah. Dibinalah usrah Islamiyah, keluarga muslim, berdasarkan pada ayat-ayat yang sebelum ini kita baca. Puluhan ayat menjelaskan tentang bagaimana membina atau membangun israh muslimah, keluarga Islam, yang nanti akan lahir keluarga yang sakinah, penuh dengan mawaddah dan rahmah. Baik. Nah, daripada usrah itu maka lahir kemudian mujtama' al-mujtama'ul islami, Muslim society, Muslim community. Okay, jadi lahirlah nanti masyarakat muslim. Okay. Nah, pada tiap-tiap peringkat pembinaan ini, bina'ul fard, bina'ul usrah, bina'ul mujtama', ada sistemnya yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi mula daripada individu, bukan dari atas ke bawah, ya, tapi harus dari bawah ke atas. So ayat ini akan menjelaskan kepada kita tentang bina'ul mujtama'. Sebab tidak mungkin usrah itu akan saleh jika mujtama'nya rosak. Soal itu ada ungkapan dari para ulama kita bahawa pemimpin kamu itu menggambarkan siapa kamu. Jadi kalau pemimpinnya zalim, ya sebab kamu juga zalim. Kerana dia lahir daripada mujtama', daripada masyarakat. Seorang pemimpin itu menggambarkan keadaan masyarakat. Okay. Oleh itu Islam memberi dasar-dasar, ya, dalam pembinaan al-mujtama'ul islami, agar masyarakat menjadi masyarakat yang saleh, masyarakat yang nampak, ya, berjalan di tengah-tengah mereka at-ta'awun 'alal birri wat taqwa. Nampak, dapat dilihat di tengah-tengah mereka masyarakatnya itu concern, ya, dengan masyarakat sekitarnya, hingga mereka masing-masing melakukan al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Jadi bila sudah menjadi sebuah masyarakat, nah, kita punya tanggungjawab terhadap pembinaan masyarakat.
Maka setiap individu muslim, baik lelaki atau perempuan, punya tanggungjawab ke atas masyarakatnya. Dan nampak tanggungjawab itu pada surah 9 ayat yang ke-71. Allah berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, hingga hujung ayat. Disebut di situ ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Di situ ada social responsibility. Tiap-tiap individu, lelaki atau perempuan, mukmin atau mukminah, punya tanggungjawab ke atas masyarakat. Rasul ada menyebut dalam sebuah hadis, mafhumnya, laisa minna man lam yahtam bi umuril au bi amril mu'minin, atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Laisa minna, bukan golongan kami, bukan dari golongan kami, man, sesiapa, lam yahtam bi amril mu'minin, yang tidak peduli, tidak memperhatikan urusan dan keadaan masyarakat mukmin. Tengok, bukan golongan kami orang yang hidupnya individualistik, hidupnya yang selfish, yang tidak memperhatikan atau tidak memberi concern, perhatian dan peduli terhadap masyarakat. Jadi kita ada tanggungjawab, tanggungjawab kepada diri sendiri, tanggungjawab kepada keluarga, tanggungjawab kepada masyarakat. Ya. Tayyib. Tujuannya agar mujtama ataupun masyarakat itu terpelihara, terjaga, ya, daripada perkara-perkara yang tidak diingini, sehingga dapat lahirlah kemudiannya itu al-masalihut 'ammah, maslahah umum, maslahah yang maslahat itu meliputi setiap individu di masyarakat tersebut, ya. Jadi ayat-ayat yang terdahulu membincangkan tentang bina'ul usrah, sekarang bina'ul mujtama', ya. Jadi Islam ternyata tidak hanya mengatur urusan hubungan seorang hamba dengan Tuhannya saja, tapi juga Islam mengatur tentang bagaimana nak mengatur masyarakat supaya masyarakat itu aman, damai, sejahtera, ya. Nah, kemudian selanjutnya, ya, kita tengok, alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral maut. Tidakkah atau belumkah lagi sampai kepada kamu pengetahuan atau ilmu tentang keadaan orang-orang yang keluar dari kampung halaman mereka, dan mereka itu ramai jumlahnya. Sebagian ahli tafsir menyatakan bahawa yang dimaksud dengan mereka ini ialah kelompok dari golongan Bani Israel. Allah Subhanahu wa ta'ala tidaklah menjelaskan siapa mereka itu, di mana kampung halaman mereka itu, berapa jumlah mereka itu. Allah tidak mendetailkan, kerana tujuannya ialah al-'idhah wal-i'tibar. Tujuannya Allah memaparkan peristiwa yang pernah berlaku pada satu kaum dahulu, tujuannya agar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umatnya mengambil pengajaran dan i'tibar daripada perjalanan hidup mereka yang terdahulu. Jadi mereka itu adalah qaumun min Bani Israel. Pada zaman Bani Israel, sebagian jama'atus salaf, para ulama salaf ada mengatakan kononnya kampungnya itu namanya Dawardan, nama kampungnya. Tak pentinglah soal nama tu, nama yang entah kampung apa-apa.
Yang penting bahawa ini adalah satu sejarah sekelompok atau segolongan Bani Israel yang pernah berlaku dahulu. Dan sebagai mukmin, kita mesti nu'minu, beriman pada apa yang Allah beritahukan kepada kita di dalam kitabnya. Okay. Nah, ini pernah berlaku. Satu kaum yang kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadzarul maut. Jadi ini penting sejarah ya, memahami sejarah itu penting. Dalam Al-Quran disebut qissah. Dan qissah Al-Quran ialah al-qasasul haq, qissah yang benar. Nahnu naqussu naba'ahum bil haqq. Allah berfirman dalam surah Al-Kahfi, nahnu naqussu 'alaika naba'ahum bil haqq. Kami menceritakan, mengkisahkan berita mereka kepada kamu bil haqq, dengan benar. Jadi kita nu'minu, kita mesti beriman pada apa yang Allah beritahukan kepada kita di dalam kitabnya ini. Tak penting sangat soal nama kaum itu dan kemudian di mana negerinya, boleh saja disebut, tetapi ia bukanlah isu yang terpenting ya. Banyak di dalam Al-Quran kadang-kala Allah tidak memberitahukan kepada kita qaryahnya itu, seperti dalam surah Yasin kan juga ada itu, wadrib lahum mathalan ashabal qaryah idza ja'ahal mursalun. Apa qaryahnya? Allah tidak bagi tahu. Fa'ala kulli hal, apa yang penting di sini ialah isi kisah tersebut, bukan namanya. Dan perkara itu pernah berlaku dan akan berlaku. Al-Quran itu membincangkan karakter manusia, bukan individunya atau namanya, itu tidak penting, tapi karakter itu. Sebab karakter manusia tidak akan berubah. Hadzaral maut. Ini yang penting di sini. Apa karakter mereka ni? Orang yang takut mati. Kena sebab apa? Kena sebab bacul, kena sebab pengecut, kena sebab lemah semangat, kena sebab tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan rasul-rasulnya. Padahal wahum ulufun, jumlah mereka itu ramai sekali. Sebenarnya jumlah yang ramai itu sepatutnya memberi kekuatan kepada mereka, tapi realitinya tidak seperti itu. Okey, itu cerita yang terdahulu. Mari kita tengok diri kita, umat Islam. Apakah karakter itu ada atau tidak pada umat ini? Kita perhatikan kalimah ulufun, jumlahnya ramai. Umat Islam hari ini ada berapa bilion? 1.8 or 6 or 8 or 5, anda boleh lihat 1 bilion lebih. Uluf, ramai. Tapi jumlah yang ramai ini ternyata tidak memberi apa-apa kekuatan kepada umat ini. Sebab kenapa? Seperti umat yang disebut oleh Allah dalam ayat ini, hadzaral maut. Umat hari ini pun takut mati. Umat hari ini pun punya sifat bacul, pengecut, penakut. Itu umat hari ini. Jadi tidak ada beza kan? Saya sudah sebut tadi, karakter manusia tidak akan pernah berubah. Sebenarnya ketika Allah Subhanahu wa taala mewahyukan ayat ini kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam agar umat ini jangan meniru umat seperti itu. Mestinya mereka ini dijadikan sempadan, bukan dijadikan tauladan. Umat ini, kenapa umat itu bacul, jubun tadi? Karena yang pertama mereka ialah adamul iman, tidak beriman kepada Allah dan Rasulnya dengan konsep iman yang sebenarnya. Mungkin saja kita mendakwa bahawa kita sudah mukmin, zahiriahnya begitulah. Kita orang-orang mukminin, tapi iman itu ternyata tidak memberi kesan kepada individu, keluarga, watma umat atau masyarakat. Iman itu tidak mantap, tidak memberi kesan.
Ini realiti yang ada, padahal jumlahnya ramai. Hadar al-maut. Rasul ada mengingatkan kita dalam hadis yang selalu kita baca dan kita dengar, bahawa mafhum hadis itu, satu masa nanti kamu akan menjadi sasaran bangsa-bangsa lain. Kamu akan diperebutkan oleh bangsa-bangsa lain, seperti apa? Seketul daging yang menjadi rebutan serigala-serigala yang lapar dan yang ganas. Lalu para sahabat bertanya, hal itu akan berlaku ke atas kami? Awa min qillatin nahnu hina idzin ya Rasulullah. Ia berlaku adakah kerana jumlah kami pada masa itu jumlahnya sedikit? Adakah kerana muslim itu menjadi minoriti pada ketika itu? Qala la. Nabi kata tidak. Bal antum kathirun. Jumlah kamu ramai. Ulufun kathirun. Ramai jumlah kamu. Tetapi jumlah kamu yang ramai pada masa itu, kamu itu kaguthaun, kagutha'is sail, atau kagutha'il bahar, atau kama qala Rasulullah SAW, kamu itu seperti apa? Buih. Buih di tepian pantai. Macam buih lah. Kagutha'is sail. Tidak punya kekuatan apa-apa. Jumlah yang ramai itu. Kenapa ya Rasulullah? Allah Subhanahu wa ta'ala telah mencabut keberanian dan semangat berjuang pada diri kamu, dan Allah lontarkan keberanian itu pada musuh-musuh kamu. Mereka pula yang berani, kamu yang jubun, yang bacul. Alasannya ataupun penyebabnya ialah kerana kamu telah ditimpa, terkena virus namanya wahnun. Virus wahnun ini tidak ada alat untuk mendetek, berbeza dengan H1N1. H1N1 sekarang turun saja kita dari keluar dari kapal terbang, yang masuk satu alat kita di scan. Ada alat kalau di Indonesia tu masuk saja keluar asap zup. Lepas itu ada pula ni immigration. Saya turun di Pekanbaru kemarin, dia letakkan satu alat di sini. Terus jalan. Dua ketat sekali. Apalagi dari Malaysia, kerana Malaysia sudah merebak kan, so mereka bimbang. Itu boleh didetek. Ini wahnun, waw, ha dan nun. Apa dia wahnun itu? Yang pertama ialah hubbud dunya. Apa dia? Sukakan dunia yang melampau-lampau. Hubbud dunya, yang melampau. Realitinya hari ini orang mencari uang ringgit 24 jam. Terlalu banyak yang 24 jam. Bukan hanya 7-Eleven. Okay. Kemudian plaza-plaza tol, kedai-kedai tertentu, kedai makan, kilang-kilang 24 jam. Dan pencapaian material wang ringgit dijadikan standard untuk menilai seseorang, individu itu sama ada mulia atau hina dengan apa? Dengan duit. Okey, itu sekarang standardnya. Bahkan masa kita hendak mencari menantu pun seperti itu. Pertimbangan pertama ialah fulusnya. Dia kerjanya apa? Berapa gajinya? Begitulah yang kita banggakan. Okey. Ini wahnul hubbud dunya. Ini telah menimpa setiap individu, melainkan mereka yang dirahmati oleh Allah.
hubbud dunya yang melampau-lampau. Kalau sudah hubbud dunya, pasti akan hilang semangat untuk berjihad. Bila hilang semangat untuk berjihad, timbullah jubnun tadi. Bacul. Yang kedua apa? Karahiyatul maut. Dalam ayat ini hadzaral maut, dalam hadis tersebut karahiyatul maut, takutkan, bencikan, tidak suka kematian. Maksudnya apa? Telah tertimpa penyakit jubnun, bacul, penakut, pengecut. Na'udzubillah. Tidak ada semangat untuk menegakkan kebenaran. Ini realiti yang ada. Orang kalau nak berjuang, dia akan tengok dulu dapur dia, periuk nasi dia macam mana. Baik? Bila nak berjuang itu dan ini, dia periuk nasi aku macam mana. Hidupnya hanya seharga periuk nasi dan isinya. Berapa yang non-stick tu? Berapa? Kan mahal sangat. Hidupnya hanya untuk itu. Hadzaral maut. Tidak ada semangat untuk berjuang. Hidupnya individualistik. Hidupnya individualistik. Sekarang ini manusia umumnya, kecuali mereka yang dirahmati oleh Allah. Tentang urusan agama, urusan umat, dia kata that's not my business. Okay? Tidak ada in their mind mempedulikan keadaan umat. Ini realiti yang ada. So apa yang Allah sebutkan dalam surah Al-Baqarah juga menimpa umat ini. Dua penyakit ya, wahnun tadi berupa yang pertama hubbud dunya, yang keduanya karahiyatul maut. Apa solusinya untuk kembali semangat tadi? Kama qala Rasulullah dalam riwayat yang lain, hatta tarji'u ila dinikum. That is the solution. Kamu mesti kembali kepada agama kamu. Kembali kepada agama. Bila Nabi menyatakan hatta tarji'u ila dinikum, sehinggalah kamu kembali kepada agama kamu, ini mengisyaratkan kepada kita bahawa kebanyakan umat sudah lari dari agama. Kebanyakan umat tidak mempedulikan agama. Dan ini menjadi realiti di masyarakat kita. Maksimum orang beragama hanya dalam bentuk ritual. Bukan begitu? Yang ritual saja. Setakat, kendara, kenduri, dan ritual. Tidak lebih dari itu. Menjelang datang Ramadan ada kenduri, apa namanya? Sambut Ramadan. Walaupun kontennya sama ya, kontennya tu sama juga itemnya. Yang dibaca itu ya sama. Tak ada beza. It's related to orang meninggal ke tempat kerana wabak penyakit. Your tadabbur is a bit different. Ada dua sebenarnya, tapi saya belum sebut. Terima kasih sebab sudah mendahului saya. Terima kasih. Ada dua memang, tapi saya lebih cenderung kepada yang ini, kerana ini realiti. Memang ada tafsiran mereka itu keluar kerana ada ta'un, penyakit ta'un yang menimpa mereka. Boleh jadi dua-duanya. Oleh itu di kalangan para mufassirin pun ada dua tafsiran. Satu tentang Ibnu Katsir tadi mengatakan bahawa mereka itu sebab diibtila oleh Allah dengan penyakit ta'un, sehingga mereka keluar dari situ. Kalaupun ta'un hari ini kita ada H1N1, ada macam-macam virus. Okey. Sebabnya kenapa disebutkan mung kepada jihad? Kerana pada ayat yang berikutnya, ayat 244 itu lebih lagi kena di situ. Okey. Nah di situ lebih kena waqatilu fi sabilillah. Memang tidak dinafikan ada dua tafsiran di kalangan para ahli tafsir. Okey. So takwil yang pertama tadi, okey, kerana mereka itu dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala, lari ketakutan mati kena ta'un.
Yang keduanya karena sebab mereka itu tidak ada semangat untuk berjihad. Dua-duanya boleh diterima. Tapi yang lebih aula, lebih utama, lebih tepat ialah semangat menegakkan kebenaran itu. Karena mungkin ada kewajarannya orang akan lari daripada ta'un. Okey. Sebenarnya dalam hadis Rasul yang ada disebut mafhumnya lah, jika di satu tempat itu merebaknya satu wabak, maka orang di situ mesti dikarantin, tak boleh keluar, dan orang dari luar jangan masuk. Itu hadis Rasul. Hari ini kan orang yang di kemungkinan dia kena H1N1 itu, dia mesti dikarantin seminggu sekurang-kurangnya, kerana virus itu akan hidup sepanjang seminggu, lepas itu dia akan mati. Tapi maka orang yang di luar jangan masuk ke situ untuk menghalang merebaknya penyakit itu. Nah, mereka ini keluar diibtila oleh Allah Subhanahu wa taala atau diduga oleh Allah Subhanahu wa taala dengan penyakit tersebut, okay? Sehingga mereka akhirnya mati kena kharaju, atau mereka keluar lari dari penyakit ta'un. Lalu mereka kata, mari kita pergi ke satu negeri, satu tempat yang tidak ada tidak merebak virus tersebut. Tapi ketika mereka sampai di tempat itu, justru mereka diperangi, ditorture, dan mereka menjadi sasaran musuh-musuh mereka. Dan akhirnya mereka pun mati. Jadi ibtila dari Allah Subhanahu wa taala. Itu jika sekiranya merujuk kepada tadi ta'un. Jadi kita lebih mengemphasiskan takwil yang kedua yang di sumbernya daripada Al-Dhahhak, rahimahullah. Dia kata ini kaum Bani Israel yang diseru untuk berjihad fi sabilillah, tapi mereka malah lari kerana hadar al-maut, kerana mereka bimbangkan dan takut kematian. Akhirnya Allah matikan juga akhirnya. Itu dua takwil tadi, ya. Taib. Wahum ulufun. Jadi saya tadi katakan bahawa umat ini pun hari ini, ya, realiti umat Islam hari ini seperti umat yang disebut oleh Allah di dalam ayat ini. Tidak ada jalan keluar kecuali ar-ruju' ila dinikum kama qala Rasul. Kembali kepada agama kamu. Kembali kepada sumber agama yang original. Qaulullah wa qala Rasul. Itu jalan keluarnya. Dan akhirnya mereka memang dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun apa? Lari daripada ta'un kerana takut mati. Okey, yang tafsiran Ibnu Katsir tadi, pergi ke satu daerah, justru mereka menjadi sasaran orang-orang yang ganas, jadi sasaran musuh mereka, mati juga akhirnya. Jadi maknanya apa? Ataupun kedua, kalau itu berjihad, mereka itu takut mati bila diperintah untuk berjihad. Di kepala mereka itu, di kepala mereka ada, jika pergi ke medan perang pasti mati. Lalu mereka tidak mau mentaati perintah itu, lari daripada jihad, tapi akhirnya mereka mati juga. Mati bukan karena sebab jihad. Jadi apa pengajarannya? Al-maut biyadillah. Kematian itu ada pada kuasa Allah, pada tangan Allah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata. Allahu al-mumit wal muhyi. Jadi kematian itu pasti akan mendatangi kamu dimanapun juga kamu berada, sama ada kamu berjihad ataupun tidak, tetap kematian akan mendatangi kamu. Allah berfirman, aynama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujim musyayyadah. Di mana saja kamu berada, kematian pasti akan menemui kamu. Sekalipun kamu berada di istana yang kokoh, dalam istana itu pun kamu punya tempat sendiri bersembunyi, daripada malaikat maut datang juga. So anda terujuk surah An-Nisa ayat 78.
An-Nisa 78. Kenapa masih takut maut? Jadi pengajarannya tadi itu ya. Kita lihat dari sebab takwilnya tadi ada dua. Apa isu yang hendak ditekankan di sini? Yaitu yang pertama perintah untuk berjihad. Nah, ada orang yang takut. Takut apa? Takut mati. Siapa mereka itu yang kalau di otak mereka bila jihad pasti mati? Itu otak orang-orang munafikun. Orang munafik seperti itu. Anda bacalah dalam sirah ataupun dalam surah Ali Imran yang ada hubung kait dengan perang Tabuk ataupun perang Uhud. Dalam surah 63 itu sendiri pun ada. Orang munafik seperti itu. Bagi orang munafik, siapa yang pergi ke medan perang cari mati. Hingga hari ini. Sehingga hari ini saya mendengar kalau disebut jihad, dia terbeliak matanya. You nak cari mati ke? Itu bagi dia. Itu si munafik seperti itu, bacul. Padahal di dalam surah 4 tadi ayat 78 apa bunyinya? Ainama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi budurujim musyayyadah. Di mana saja kamu berada, kematian pasti dan tetap mengintai dan mendatangi kamu, walaupun sekalipun kamu berada di mana, di benteng dan yang kokoh sekalipun. Al-maut pasti itu. Isunya ialah bagaimana supaya mati sebagai orang yang mulia. Nah, itu dia. Nah, tidak ada kematian yang paling mulia kecuali orang yang meninggal fi sabilillah. Orang Arab berkata ish ain dan shin ya. Ish kariman au mut syahidan. Bukan nama orang kariman dengan syahidan, tak ada. Ish kariman, hiduplah kamu sebagai orang yang mulia. Atau mut syahidan, mati sebagai seorang syahid. Nah, seorang mukmin seperti itu, hidupnya mesti mulia. Kemuliaannya merasaskan manhaj rabbani. Mut syahidah. Isunya kematian pasti datang, pasti berlaku. Bagaimana supaya mati itu mulia? Allah memberitahukan mati yang mulia antara lain ialah orang yang berjihad fi sabilillah. Yang paling penting bagaimana ketika ajal itu datang dia meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Bukankah hari-hari kita selalu berdoa kepada Allah, Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wala takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dengan penghujung yang baik, dan jangan kau akhiri hidup kami dengan penghujung yang buruk atau yang jahat. Demikian kita memohon kepada Allah. Jadi jangan takut mati. Okey, jangan, kalau hidup jangan takut mati. Kalau takut mati, kalau takut hidup apa? Kalau hidup jangan takut mati. Takut mati jangan hidup. Itu. Nah gitu. Takut hidup mati saja. Nah gitu. Okay. Jadi itu al-hayat wal maut biadillah. Why should kita takut kematian? Hanya orang yang bacol, yang hubbud dunya, yang hilang semangat untuk berjuang. So Allah mengingatkan dalam berbagai ayat, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Itu ayat seperti itu perlu kita selalu ingat. Doa Nabi Allah Yusuf kan dalam surah 12 101, tawaffani muslima walhiqni bis salihin. Itu yang paling penting. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, itu kata sebagian ahli tafsir apa? Jadilah muslim yang 24 jam, yang selalu bersedia bagi menghadapi al-maut, sebab ia akan mendatangi anytime. Seorang muslim
dalam 24 jam selalu ready untuk menghadapi kematian. Okey. Nah, dia bersedia secara mentally bahwa kematian pasti berlaku. Tapi ingat kepada kematian mendorong seorang mukmin untuk selalu menjadi muslim 24 jam. Selalu dia dalam keadaan fi ibadati rabbih, mengingati Allah, mensyukurinya, mengibadatinya. Begitu, dia tidak lalai. Wala takunu kalladzina nasallah. Okay. Itu dalam surah 59 yang anda semua sudah hafal, ayat 18 dan 19 itu. Peringatan dari Allah. Okay. Tayyib. Jadi kembali lagi pada tentang takwil tadi ada dua ya. Jadi takwil kerana mereka takut kematian, kerana ada ta'un akhirnya mati juga, mati tanpa sebab ta'un. Yang satu diperintah jihad, takut mati, lari mereka, tak mau jihad lah sebab nanti akan mati, mati juga tanpa jihad. Khalid bin Walid radhiyallahu anhu berapa kali ia memimpin peperangan, berapa barangkali kesan pada badannya, kesan senjata musuh, dan dia menginginkan, dia disebut istishhad, usaha mencari syahid. Namun Allah menetapkan bagi Khalid bin Walid, sekalipun dia selalu berada di medan perang, dia meninggal di atas katil. Nak bagi tahu kepada si bacul tu bahawa tidak semestinya orang pergi ke medan perang itu akan mati, dan tidak semestinya orang yang duduk di rumah akan terus hidup. Yang duduk di rumah pun tetap mati. Saya selalu ingatkan di mana-mana bahawa kematian tidak semestinya orang pergi ke medan perang akan mati, kerana ada orang yang mati di medan selera. Ramai orang yang macam itu. So, jangan takut mati. Hadapi dia. Baik. Alam tara ila alladhina kharaja min darihim wa hum alufun hadhara al-maut. Faqala lahum Allah, mutu thumma ahyahum. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menghidupkan mereka. Baik itu kerana sebab tadi apa? Lari daripada ta'un, ya. Kena wabak itu dimatikan. Baik itu kerana oleh musuhnya tadi, lalu kemudian dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala, atau orang yang takut tadi berjihad dimati juga akhirnya, lalu kemudian dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tujuannya ialah supaya mereka mengambil pengajaran dan agar mereka sedar dan insaf bahawa tidak ada jalan atau mafar, tidak ada tempat untuk lari daripada qada Allah, ketetapan Allah, iaitu al-maut. Okay, la mafar, tidak ada jalan keluar, tidak ada tempat lari dari undang-undang Allah dan qada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hal ini ialah kematian itu tadi. Okay. Atau yang keduanya supaya mereka dapat mengambil pengajaran bahawa yaumul ma'ad, hari kebangkitan itu sesuatu yang pasti berlaku. Allah itu ala kulli syai'in qadir. Allah itu Maha berkuasa untuk menghidupkan kembali orang yang sudah mati, dan menghidupkan kembali orang yang sudah mati pada sisi Allah ia adalah hayyinun, dia mudah. Bukan berarti menciptakan itu susah, tidak. Kerana Allah itu amat sangat berkuasa, dan kekuasaan Allah itu hanya menggunakan dua huruf. Kalau Allah menginginkan sesuatu, hanya menggunakan huruf kaf dan nun. Kama qala ta'ala dalam surah Yasin yang anda semua sudah hafal, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Jadi jangan dinafikan akan adanya hari kebangkitan daripada kubur masing-masing. Jadi di situ ada dua misi tadi, ya. Okay, bahawa yang pertama mengambil ibrah, hidup dan mati biadillah, hidupnya yang mulia dan mati sebagai syahid. Atau keduanya bahawa Allah itu Maha berkuasa untuk menghidupkan orang yang sudah mati, dihubungkan dengan sebagian orang, terutama orang kufar, antara perkara yang mereka
ingkari ialah yaumul ba'ats, hari kebangkitan. Maka Allah dengan peristiwa itu menunjukkan kepada mereka bahawa Allah Subhanahu wa taala ala kulli syai'in qadir. Taib. Innallaha ladzu fadlin 'alan nas. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu ladzu fadlin 'alan nas. Allah tu banyak memberi karunia ya. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mempunyai karunia yang banyak yang dianugerahkan kepada manusia. Antara lain apa tadi karunia Allah? Allah matikan mereka dengan dua sebab tadi, lalu dihidupkan oleh Allah. Itu adalah fadlun minallah, karunia dari Allah Subhanahu wa taala. Okey. Jadi Allah nak mengajar mereka melalui cara itu supaya mereka beriman pada yaumul ma'ad atau hari kebangkitan itu. Atau yang keduanya, Allah tu ladzu fadlin, karunia Allah itu berupa apa tadi? Ibtila. Ibtila, fadlun dari Allah ni berupa ibtila, iaitu tadi dengan merebaknya wabak ta'un. Okey, itu ibtila. Ataupun Allah Subhanahu wa taala menduga hamba-hambanya itu dengan memberi karunia kesenangan. Nah, kalau musibah disebut ibtila, kalau kesenangan disebut imtihan, atau dua-duanya disebut bala. Itu merupakan fadlun sebetulnya minallah, hanya bagi orang mukmin. Hanya bagi orang mukmin sahaja. Bila diduga dengan penyakit, sesuatu yang tidak dia sukai, dia sabar, dan kesabaran itu memberi kebaikan pada dia. Bagi seorang mukmin yang diberi fadlun, karunia Allah Subhanahu wa taala berupa kesenangan hidup, dia akan bersyukur kepada Allah. Seorang mukmin selalu dia hidupnya dalam keadaan baik. Ajaban kama qala Rasulullah, ajaban li amril mu'min atau kama qala Rasulullah, sungguh mengagumkan keadaan kehidupan seorang mukmin itu. Seluruh keadaan hidupnya selalu baik. Bila Allah memberi kepadanya kebaikan, dia bersyukur dan baik baginya. Jika Allah menduga dengan suatu kesusahan, ia sabar dan itu pun baik baginya. Tidak mungkin keduanya ada kecuali pada seorang yang beriman. Seorang mukmin melihat kedua-duanya merupakan fadlun minallah Subhanahu wa ta'ala. Baik itu berupa musibah adapun kesenangan, selalu dia happy. Itu ada pada mukmin. Kesan iman itu akan memberi kesan yang positif pada setiap keadaan kehidupan seorang mukmin. Dia tidak akan merungut, dia tidak akan komplain, tidak akan condemn. Okey, dia bila dibagi kesenangan, dia tidak lupa daratan. Dia bagi kesusahan, dia tidak lupa lautan. Dia selalu orang sedar dan insaf. Demikian seorang mukmin. Okey, semoga ada kesan iman itu pada diri kita. Okey, hingga dia hidupnya akan selalu berjaya di dunia dan juga di akhirat. Dia sedar semuanya itu merupakan fadlun minallah. Ketika Allah memberi satu musibah, Allah sedang melihat sabar atau tidak orang itu. Okey, jika Allah memberi kesenangan, Allah pun sedang menduga dia bersyukurkah ataupun tidak. Nah, itu seorang mukmin selalu berjaya. Orang yang tidak kuat atau kurang imannya, dia mungkin akan terperdaya. Okey, bila dikenakan musibah, dia komplain kepada Allah. Okey, dia bertanya kepada Allah, kenapa saya? Why not my neighbor? Dia marah kepada Allah. Maka seolah-olah Allah tidak pernah memberikan kebaikan selama ini. Seorang mukmin bila dikena musibah begitu, dia sadar, astaghfirullahaladzim, ya Allah, selama ini mungkin saya lupa kepadamu. Selama ini saya lalai mengingatimu, ya Allah. Dengan musibah dia menemui suatu kebaikan. Dia makin getting closer to his God, kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi dia bersyukur kerana ditimpa musibah. Dengan demikian dia ingat kepada Allah. Nah, bila diberikan kebaikan, dia juga sedar itu merupakan ibtila.
dia akan berkata hadza min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfuru, dalam surah 27 ayat yang ke-40 kan. Okey. Wa man syakara fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allah ghaniyyun karim, fa inna rabbi ghaniyyun karim. Anda tu rujuk surah 27 ghaniyyun karim ya. Okey. Dalam surah 40 ayat yang ke-20, surah 27 ayat 40. Surah 27 ayat 40. Qala hadza min fadli rabbi liyabluwani. Tengok, liyabluwani a ashkuru am akfuru. Nah, anda, saya harus ingat itu, ayat itu, ikuti karakter itu. Allah sedang memberi, menduga dengan kesenangan. Sebab itu dugaan. Apakah saya akan bersyukur dengan fadlun karunia Allah ini, ataupun saya akan mengkufurinya? Na'udzubillah. Kemudian wa man syakara fa innama yashkuru li nafsi. Barang siapa yang bersyukur kepada Allah, okey, wa man yashkuru wa man syakara, ayat itu. Wa man syakara, barang siapa yang bersyukur, sesungguhnya kesyukuran dia terhadap Allah itu untuk kebaikan dirinya. Allah tidak memerlukan rasa syukur kita. Bila kita bersyukur kepada Allah, maka syukur kita itu kembali kepada kita. Wa man kafara, dan barang siapa yang ingkar kufur nikmat, na'udzubillah, fa inna rabbi ghaniyyun karim, sesungguhnya Rabbku amat kaya dan mulia, tidak memerlukan kita. Kalau kita bersyukur kepada Allah, syukur kita tidak menambah kekuasaan Allah. Dan jika sekiranya seseorang itu dia mengkufuri nikmat Allah, ia pun tidak mengurangi kekuasaan Allah. Jadi segala-galanya akan kembali kepada manusia. Nah, orang mukmin selalu hidupnya dalam keadaan baik. Lalu fadlin 'alan nas, tetapi Allah Maha mengetahui di hujung ayat 243, walakinna aktsaran nasi la yashkurun. Akan tetapi kebanyakan manusia tidak bersyukur atas apa yang telah dianugerahkan Allah berupa nikmat ke atas mereka, baik itu nikmat dunyawiyah atau nikmat diniyah. Okey, nikmat dunyawiyah yang urusan keserangan dunia, ataupun diniyah agama. Okey. Oleh itu, okey, jangan masukkan diri kita dalam kelompok yang ramai. Dalam Al-Quran ini bila disebut ramai, selalunya negatif. Bila sedikit, selalunya positif. Dalam sistem demokrasi, yang ramai itu menang, yang sedikit itu kalah. Kerana asasnya dia bukan bermanhaj, yakni manhaj rabbani. Dalam demokrasi tidak ada halal, tidak ada haram. Yang penting dia dapat voting yang banyak. Siapa yang bagi voting, bagaimana caranya, tidak pernah dijadikan isu. Begitu. Di dalam Islam tidak demikian. Aqliyah, minority di dalam Al-Quran selalunya positif. Okay. Kalau di sini disebut walakinna aktsaran nasi la yashkurun, kebanyakan manusia tidak bersyukur. Dalam surah 34 ayat 13, wa qalilum min ibadiyasy syakur. Tengok, itu makna kebalikan. Okay. Dalam surah 34 surah Saba ayat 13, hujung ayat itu, wa qalilum min ibadiyasy syakur, akan tetapi sedikit sekali hambaku yang bersyukur. Anda sudah tahu bersyukur itu yang pertama ialah dengan hati, maknanya mengiktiraf ia sebagai fadlun minallah. Kedua dengan lisan bertahmid, dan ketiganya dengan amal. Yang ketiga itu yang sedikit di kalangan manusia yang bersyukur kepada Allah, yaitu apa dia caranya? Menggunakan karunia itu untuk melakukan perkara-perkara yang disukai dan diridhai oleh Allah. Yang itu yang sedikit. Mengiktiraf, yang pertama mengiktiraf dengan hati bahawa itu datang dari Allah, nikmat itu. Kedua dengan lisan, ramai orang yang mengucapkan tahmid, alhamdulillah. Okey, saya tak sangka
saya akan dapat award pengarah yang terbaik umpamanya. Misalnya. Alhamdulillah saya bersyukur kepada Allah. Itu ramai di mulut. Kemudian biasanya akan diikuti dengan kendara bin kenduri. Itu pun ramai. Nah, yang sedikit tadi ialah bersyukur bil jawarih atau bil amal. Di tengah-tengah ayat Sabah tadi, ayat yang ke-13 itu i'malu, betul tak? I'malu, betul? Bukan buatlah kenduri, tapi i'malu ala Dawud syukra. Nah, itu dia cara bersyukur. Yang the highest concept of syukur ialah beramal, menggunakan semua karunia yang Allah berikan kepada kita untuk mencari keridhaan Allah. Okay, anda sudah hafal dan selalu berdoa dengan firman Allah surah 27 ayat 19. Baik. Kemudian, ketika Allah tadi menyatakan walakinna aktsaran nasi la yashkurun, maka ayat 244 Allah memerintahkan, menganjurkan untuk apa? Bertadhiyah, sacrifice, to sacrifice dan berjihad fi sabilillah, wa qatilu fi sabilillah. Ini perintah dari Allah. Qatilu itu fi'lul amr, kata kerja perintah. Dan setiap perintah dari Allah umumnya memberi hukum apa? Wajib. Dan berperanglah kamu sekalian fi sabilillah, pada jalan Allah. Tujuannya ialah li'i'la'i kalimatil haqqi, untuk menegakkan kalimah yang benar, untuk menegakkan kebenaran, dan juga untuk menyebarkan agama Allah Subhanahu wa taala. Tujuan jihad fi sabilillah ialah menegakkan kebenaran, kalimah yang benar, dan menyebarkan agama Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu, kamu tak perlu takut untuk berjihad. Jangan ada di otak kamu ada fikiran bila berjihad pergi medan perang mesti mati. Jangan takut mati. Okey, kerana tidak semestinya orang pergi ke medan jihad itu mesti mati. Taib, ini perintah waqatilu fi sabilillah. Kerana kematian pasti akan mendatangi kamu, dan kamu pasti akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada jalan keluar. Tidak ada jalan keluar atau tidak boleh lari daripada kematian. Yang paling penting, Allah di sini menganjurkan bahawa kemati itu yang paling mulia ialah fi sabilillah, pada jalan Allah Subhanahu wa taala. yakni ketika bermaksud hidup orang itu berbakti untuk Allah bagi menegakkan agama Allah. Kalau anda masih ingat dalam surah 42 ayat 13, perintah itu diperintahkan oleh Allah kepada setiap rasul alaihi wassalatu wassalam. Dalam ayat itu ada 5 orang rasul yang cream of the cream. Perintah Allah kepada mereka apa? An aqimuddin wala tatafarraqu fihi. 5 orang rasul disebut. Qaluhu ta'ala inna awhayna apa dia? Ilaika wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Isa wa Musa wa Isa an aqimuddin wala tatafarraqu fihi. Okey, itulah dia wasiat atau perintah dari Allah kepada para 5 rasul, Nabi Nuh, Nabi Muhammad SAW, Ibrahim, Musa dan Isa. Ini disebut ulul azmi minar rusul. Apa yang diperintahkan oleh Allah kepada mereka? An aqimuddin, iqamatuddin, mendirikan agama. Nah, bila perlu berjihad dalam arti kata di sini dalam ayat ini ialah qital. Yang sebenarnya bukan hanya qital, tegakkan agama. Tidak mungkin agama itu akan tertegak di masyarakat sebelum ia tertegak pada individu, sebelum ia tertegak pada usrah keluarga, barulah ada pada masyarakat. Dan dia harus ditegakkan agama itu pada diri kita dahulu.
Firstly ialah ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum. We are responsible to ourselves. Dengan cara apa tadi? Menegakkan agama pada diri kita. Keduanya apa? Wa ahlikum. Keluarga kamu. Rasul SAW dahulu dia seorang. Lalu keluarganya Khadijah. Dan orang yang di bawah jagaannya. Kalau anaknya automatically lah. Karena waktu itu masih di bawah umur. Orang yang di bawah jagaan Rasul antara lain Ali bin Abi Thalib. Kemudian Zaid bin Harithah. Allah Rasulullah dia islamaiskan, jaga dari mereka dahulu. Qu anfusakum. Okey, baru ahlikum tadi. Nanti baru orang lain. Sahabat Nabi yang paling rapat, Abu Bakar As-Siddiq, dan seterusnya begitu. So, tegakkan agama pada diri masing-masing. Okay. InsyaAllah keluarga akan menjadi keluarga yang juga beragama. Lalu barulah masyarakat. Jadi dari bawah tu naik ke atas. Dan tidak perlu diisytihar-isytiharkan. Pernah ke Nabi mengisytiharkan bahawa Madinah adalah sebagai negara Islam pertama di atas muka bumi? Tidak perlu pengisytiharan itu. Sebab kalau sudah ditabalkan, nanti ada program dibatalkan. Okey, setiap yang ditabal kadang-kadang dibatal. So, yang penting bukan itunya, bukan pengisytiharannya. Buat apa mengaku sebagai negara Islam sementara sifat-sifat keislaman itu tidak ada. Jadi kita harus dengan bagaimana nak menegakkan agama itu? Bil ilmi. Dengan ilmu akan tertegak agama itu. Maka disebut dalam surah 61 ayat 9, firstly ialah bil huda. Sebagian para ulama al huda bermakna dia apa? Bil ilmi. Baru wa dinil haqq. Betul tak? Surah 61 ayat 9 tu. Walladhi arsala rasulahu bil huda ay bil ilmi sahih, bil ilmi al haqq. Baru wa dinil haqq. Ilmu dahulu. Nabi SAW ketika di Makkah bukankah punya kelas seperti yang kita sekarang hari ini? Tempatnya waktu di rumah Arqam bin Abil Arqam. Nabi punya kelas sekurang-kurangnya seminggu sekali untuk membina setiap individu dengan ilmu. Ilmu dengan ilmu. Al-huda bermakna al-ilm. Nah, kalau ada ilmu pasti dia akan menuju kepada perubahan. Al-ilmu bil haqq. Kita semua tahu menuntut ilmu adalah wajib. Oleh itu sibukkan diri dengan apa? Mencari ilmu. Orang lain sibuk dengan shopping sebulan ya, dari 4 Julai sehingga 31 Ogos. Okey. Nanti disambung lagi. Okey, dengan Ramadan barangkali. Begitu selanjutnya. Orang sibuk dengan dunia, sibukkan. Kalau anda misalnya menyibukkan diri dengan dunia, tidakkah anda mahu mengalokatkan masa anda untuk menyibukkan diri untuk ilmu, menuntut ilmu? Nah itu, jadi harus seimbang hidup ini. Dengan ilmu dahulu baru akan tertegak agama. Okay. So wajib menuntut ilmu. Kita tidak mau lagi mendengar ada orang tidak mengenali dirinya sendiri. Umpamanya, siapalah saya ini enci. Diri sendiri pun dia tidak tahu. Siapalah saya ini enci. Saya ini orang awam enci. Sampai bila nak jadi orang awam? Jangan jadi orang awam selama-lamanya. Menjadi orang khas, bagaimana caranya? Bil ilmi. Dengan ilmu. Cari ilmu, baru akan berlaku perubahan. Sekali lagi, waqatilu fi sabilillah. Ya, termasuk jihad, termasuk jihad ialah jihad itu sebetulnya dia membawa kepada perubahan yang positif ya. Minal jahli ilal ilmi. Itu jihad itu. Bukan mudah itu nak merubah diri kita dari jahil kepada ilmu. Minat taqlid ilal ittiba'. Dari follow blindly kepada follow celikli. Begitu. Nah, celik lah.
Nah, maknanya bil ilmi, dengan ilmu barulah akan berlaku tadi perubahan yang signifikan. Wa'lamu annallaha sami'un alim, dan ketahuilah sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha mendengar apa yang kamu cakapkan itu dan Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Ini bukan sebuah berita. Of course Allah itu alimun hakim, Allah itu sami'un. Tapi maksudnya apa? Apa yang kamu kata itu, apa yang kamu ucapkan itu ada rekodnya. Maka hati-hati kalau bercakap. Apa yang kamu buat juga direkod oleh Allah, dan kamu pasti akan mendapat balasan dari apa yang kamu ucapkan dan yang kamu buat. Oleh itu pastikan ucapan kamu mesti sadida, karima, baligha, okey, yang baik. Demikian juga perbuatan-perbuatan atau amalan kamu mesti amalan-amalan yang saleh, bukan yang salah. Okey, supaya nanti mendapat reward, okey, yang hanya kerana dengan amalan itulah seseorang akan berbahagia di sana, ya. Dan ayat yang terakhir 245 secara kesimpulannya, untuk berjihad perlu kepada apa? Nah, kepada infak. Nah, disebut di sini qardan, man dzalladzi yuqriduna qardan hasana fa yudha'ifahu lahu adha'afan katsira. Dalam jihad fi sabilillah jelas memerlukan belanja yang banyak. Maka Allah menganjurkan tiap orang mukmin supaya berinfak. Anda boleh rujuk surah Al-Baqarah tadi 261, ya. Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumratin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Al-Baqarah 261. Untuk belanja ni datang ke sini pun perlu belanja. Betul tak? Anda bawa kereta perlu ada fuel. Okey lah, mungkin ada yang lalu tol. Macam saya lalu 2 tol lah. 16 sudah 32 sekali jalan. Mesti ada fulus untuk menuntut ilmu itu. Lalu kita mesti bawa pen, bawa buku, bukan begitu? Jangan kedekut untuk menuntut ilmu. Okey, ada ekon, ada apa, ya kita perlu keluar belanja. Itu berarti Anda telah melakukan apa? Qardan hasana. Do you think whatever you spend untuk mencari ilmu itu hilang begitu saja? It's effortless? Tidak, ada rekodnya pada sisi Allah. Ada rekodnya pada sisi Allah. Maka itu jangan kedekut untuk sekadar membeli buku, umpamanya dianjurkan beli buku itu, beli buku ini. Jangan, yakni kemudian merungut, ya Allah mahalnya berapa? 24 ringgit. Astagfirullah. Kalau you beli TV LCD 38 inci 3.000 ringgit, happy aja nih. Beli buku 24 ringgit merungut seminggu. Ya Allah ya Karim. Jangan sampai begitu. Beli tudung bawal itu, ya Allah, tudung tenggiri dan sebagainya. Itu baru tudung, belum lagi kerongsang. 1, 2, 3, 4. Ya Allah mahalnya, ya kan? Ya Rabbi ya Karim. Berapa itu harganya? Kenapa mesti merungut? Wallahi whatever you spend wa ma tunfiqu fi sabilillah yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamun. Surah 8 ayat 60. Apa sahaja yang kamu belanjakan pada jalan Allah, kamu pasti mendapat balasan dari sisi Allah dan kamu tidak akan dirugikan. Okey. Wa ma tunfiqu min syai'in fi sabilillah yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamun. Surah 60 ayat 8, hampir hujung. Surah 8, sorry. Surah 8 ayat 60. Terima kasih kerana sedar. Okey, saya sengaja saya bimbang. Okey, tak sedar pula ya. Jadi itu wa ma tunfiqu min syai'in yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamun. So do not kedekut dalam fi sabilillah. Kita jihad bukan qital seperti di tempat mungkin saudara kita tempat lain. Kita jihad untuk merubah diri minal jahli ilal ilmi. Baik, itu adalah jihad. Keluarkan uang, jangan kedekut, Itu semuanya ada rekodnya pada sisi Allah. Kemudian Allah pasti akan membalas. Kemudian agar kita suka ataupun semangat untuk berinfak fi sabilillah, baik untuk agama Allah ni, wallahu yaqbidu wa yabsutu. Rezeki itu ada pada
tangan Allah. Allah kadang-kadang dia menyempitkan rezeki seseorang, kadang-kadang dia melapangkan sebagai ibtila. Yang disempitkan rezekinya oleh Allah, Allah sedang menduga sabar atau tidak. Yang dilapangkan rezekinya oleh Allah, Allah sedang juga menguji apakah dia bersyukur atau tidak. Dua-duanya berlaku pada kita. Ar-rizqu yadi biyadillah. Tidak ada alasan bagi orang mukmin untuk kedekut infak fisabilillah. Karena Allah yang menjamin. Okey, Allah yang menjamin rezeki kita. Adapun suami atau orang tua kita atau usaha kita itu hanya sebab. Hanya sebab saja. Selama kita hidup, yakinilah rezeki itu ada pada sisi Allah. Dia yang menjamin rezeki kita. Tidak akan habis peruntukan rezeki yang diperuntukkan oleh seseorang kecuali bila ajalnya tiba kepada dia. Selama dia hidup pasti akan ada rezeki. Tidak ada alasan bagi orang mukmin untuk kedekut. Salah satu ciri sifat orang yang bertakwa, calon penghuni syurga, semoga saya dan anda termasuk dalam golongan itu, yaitu dalam surah 3 ayat 134. Orang-orang yang alladzina yunfiquna fis sarra wad darra, itu dia. Calon penghuni syurga, orang yang bertakwa ialah orang-orang yang menginfakkan hartanya pada jalan Allah, sama ada dalam keadaan dia loaded ataupun unloaded. Dua-duanya dia selalu ada. Subhanallah. Ketika dia kaya, ada kemampuan, dia spend banyak-banyak menurut kemampuan dia. Ketika dia berkurang, ya kurangilah begitu. Don't worry, ada catatannya pada sisi Allah Subhanahu wa taala sebagai sedekatun jariyatun. Jadi itulah dia, Allahu yaqbidu wa yabsutu wa ilaihi turja'un. Hujung 245. Allah mengingatkan, you all ni kedekut tak kedekut pasti kembali kepada Allah. Buat apa kita sampai kedekut sangat? Kenapa berfikir nak menumpuk-numpukkan harta? Padahal kita semua tahu hari-hari ada saja orang yang meninggal dan hartanya tidak dibawa, kan? So baik kita spend in the cause of Allah Subhanahu wa taala for our own good di dunia dan juga di akhirat nanti. Seorang mukmin itu hidupnya senang saja, kan, dan selalu dia ingat pada Allah, bersyukur kepada Allah dengan cara menggunakan karunia itu pada jalan yang disukai dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. So itu sajalah untuk hari ini. Ingat bahawa kepada Allah kamu pasti akan kembali dan dikembalikan kepada Allah. Artinya mati. Okey. Kerana kematian sesuatu yang pasti, maka tak perlu ditakuti, bersedia saja. Bagaimana persediaannya? Allah memberikan modal awal berupa karunia kepada kita. Okey, macam-macam nikmat yang Allah bagi pada kita, gunakan untuk membuat pelaburan di dunia dan di akhirat, ya. Investment di akhirat especially nanti, ya. Itu saja, aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Nah.